And I pray nga, i-guide ka ni Lord sa tanan nimo mga ginabuhat of moms. And I pray nga, tagaan pa ka ni Lord ng taas na kinabuhi of more birthday to come na always na makaiba na malipayon. Moms, kanang dako ako pagpasalamat kay mingabot kami sa imo ha, og dako sa bako pagpasalamat kay minabot ko sa amo, dagan mi na learn, daghan mi nabatian og daghan mi bag-ohon tungod sa imong mga mensahe na ginaistorya og mas naila namo ang Ginoo tungod kay ikaw ang nagpadumdum sa amo, ikaw ang nag-guide ka namo kung sa among buhaton na tarong para mas makilayan namo ang Ginoo, mas maampingan namo ang among kaugalingon. Ma'am Shi, salamat kay I know masking gikapoy na ka sa ako, imo gyapon ko giantosan, gitagaan ko nimo og pasensya, taas pa kita pasensya, ma'am. And ma'am, sa tanan nimo na pagigugma, wala ko kabalo kung asa ko makasukli, pero ako kini paningkamutan na magpabilin og magpagiya ako kanimo, and I love you so much, Ma'am Shi. Happy birthday and God bless you. Enjoy your day.